Lŏ kkuh kơ ayŏng adei. Hruê anei, hruê sa, ayŏng adei. Lơ 4 thŭn 2023 ayŏng adei, mlan 9 anei. Hmei hriê ti anei, hruê anei ayŏng adei lŏ mkra păng mtih ti tluôn dih. Lah leh ayŏng adei păng, lah păng ti anăp anei, ti anăp anei mơh leh anăn lŏ ngă tơ anăn lah leh mơh, snăn ayŏng adei. Ya, dah nă čum ao drei, ao Êđê drei lah, êa hrah, êa jŭ, snăn ayŏng adei, yua anăn drei mâo klei bi knăl kơ drei pô. Êa hrah klei čŏng ktang drei ayŏng adei, snăn. Lă jŭ, lă jŭ, êa jŭ drei anăn. Hmei ngă jih leh ƀơ gŭ anei ayŏng adei knŏng đĭ nă čuôr ñu. Yông ñu, êda ñu, snăn lah anăn păng tôl kơ săk trăč leh mơh ayŏng adei. Snăn ngă sang leh jing ngă mơ̆ng gŭ ayŏng adei kyuadah leh drei kƀah hlăm klei prăk kăk anei dih anăn, anăn jing năng dŏ êneh ngă anăn ngă mơ̆ng gŭ êjai. Pơ dlông anăn kâo trông leh mơh, dua ƀĕ dih, dua ƀĕ dih leh anăn dhiăng anei, ngă dua ƀĕ čuôr anei, leh ngă dua čuôr anei nĕ. Jing brei êa hjan êran lăn krah anăn, čiăng kơ ñu jăk ƀiă lă dlăng ayŏng adei, dah ngă sa čuôr leh ñu mđĭ dlông yap, anăn kơ ñu djŏ kơ klei vuông góc đa anei dih anăn. Jing ngă dua čuôr, jing ngă rơ̆t ƀiă anei, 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 anei. Snăn drei ngă. Drei mĭn drei mkra drei pô ayŏng adei, si drei čiăng, snăn kyuadah anăn si ngă čiăng kơ jăk lă dlăng, snăn gơ̆ klei ngă pưk sang amâo mâo klei dleh dlan leh ôh. Snăn ayŏng adei. Hruê anei ngŭm ayŏng adei, hruê anei jing hruê mdei, hruê anei Labor Day Mi lač, lu găp djuê hriê ăm čĭm knă êsei djam huă ƀơ̆ng ƀơ anei, phung êkei đru ngă bruă ƀơ anei, phung mniê digơ̆ blŭ čhưn ngă êsei djam kơ pô, jing sa klei mơak. Kâo mdei leh ayŏng adei. Mdei leh, ƀơ gơ̆ dŏk blŭ mdhê leh mơh. Dŏk êmăn. Tơgŭ anei ayŏng adei. Snei kơ. Jing ngăn noh, ya lŏ ƀuh jing ngăn noh. Čiăng đuĕ čar Kor anei, ayŏng adei. Čiăng đuĕ čar Kor leh anăn phiê hriê čar Mi anei. Ƀuh leh knơ dŏ mmuñ ayŏng adei ha, snei gơ̆, mgi dih anei mmuñ mgi. Čar Đêga dôk tram hlăm klei Yuăn ktư̆ juă anăn drei mmuñ mgi dih ƀiă. Ngă hĕ êbat đăm đăm mơh ƀiă. Čar Đêga dôk tram hlăm klei knap mñai. Anăn drei mmuñ ƀiă, ƀai mmuñ mâo leh ayŏng adei. Đăm ta či phat kơ Yuăn, anăn drei mmuñ gơ̆, drăp drăp. Anei kâo gơ̆ amâo mmuñ sĭt ôh ayŏng adei. Mmuñ sĭt gơ̆ ñiêp kơ. Dơ̆ng mâo rup leh ayŏng adei, snăn drei mă bruă amâo mdei ôh. Sang anei hmei mkra kyuadah leh jing hruê sa truh hruê êma mă bruă công ty ayŏng adei, snăn nač mmông wăn đuč jing sa thŭn dua mlan, wăt toh sang hđăp anăn wăt mkra sang dih ayŏng adei, sang mrâo anei. Leh anăn hmei mkra sang eh m'iêk ti gŭ dih, lah leh mơh. Anei lŏ mkra knưl tâo yang anei, anei ñu hmei dưi bi leh thŭn anei mơh ayŏng adei. Knưl dŏ mmuñ anei hmei dưi bi leh thŭn anei mơh, knưl tâo yang anăn hmei ngă thŭn adei dih. Knưl tâo yang jing yuôm drei bi myuôm kơ phung amiêt awa, digơ̆ nai êlâo, kyua bruă yang ƀuôn, kyua klei êngiê kơ djuê ana drei. Tui duah klei hdĭp mda kơ mnuih ƀuôn sang drei anăn ayŏng adei. Drei čiăng klei êngiê drei pô, snăn lăn čar drei pô, mnuih ƀuôn sang drei pô, kiă kriê drei pô, klei bhiăn drei pô, snăn. Ok, ayŏng adei, dŭm anăn hŏ, mơ̆ng hmưi kơ jih jang ayŏng adei suaih asei mlei. Kâo mkra video anei, lu video amâo mâo tŏ tŭ ôh, video kâo knŏng anôk ti dhar krah anei đuč. Đa video, đa tình hình hlăm Việt Nam, đa tình hình anei anei dih dih anăn, mâo leh ayŏng adei pơ čar Thái dih, digơ̆ blŭ, pô amâo čiăng vlog ôh, mâo kdrêč digơ̆ ngă mta anăn pô ngă mta kăn, snăn ayŏng adei. Amâo mâo klei anăn ôh, pô bi mđĭ ai, snăn ayŏng adei. Jih jang dŏ bruă djuê ana drei, drei amâo anăn ôh, drei hriăm mpŭ, kriê, snăn ôh.